Piginnaasavut ataavartuunngillat. Taamaattussaannartut isikkoqqiaasoortarpagut. Tappissuseq, tutsarissuseq, arpassinnaassuseq, sumiissorsiorsinnaassuseq, nuannaarsinnaassuseq. Allorneq, ajutoorneq, inuunermiluunniit nalaatat, inuunitsinnik allannguerujussuarsinnaapput. Inuunitsinni tamarluinnangajatta innarluuteqassuseq nalaatarparput. Nammineq qanigisagulluunniit eqqugaasinnaapput. Nunatsinni ullumikkut amerlaqisut timikkut tarnikkulluunniit allaassuteqarnertik pillugu immikkoortinneqartarput pitsaannginnerusumilluunniit atugassaqartitaasarlutik. Ilungersunartorsiornerat tapersersorneqannginnerannik ersersitsinerani suli annerusumik sumiginnagaanerannik pissuteqarpoq. Inoqatit piginnaasaanik takunnissinnaanngissusermik innarluutillit allatulli piumaffigineqarsinnaanngitsutut periarfissaqanngitsutullu isigineqarnerannit. Isiginnaagassiami uani inuit pingasut pingaartumik inuiaqatigiit pilersitaanik aporfissarpassuallit takussavagut. Takusassavut taakku kisimik oqaluttuassartarinngilaat, tamattali oqaluttuassartaraavut. Inuiaqatigiittut ullumikkut killiffitsinnik ersersitsisuuvoq. Ulluinnarni pisartunik takuneq ajukkatsinnik takutitsisuuvoq. Isiginnaagassiami kissaatigaarput inuttai takoqqaassagitit, inuit naleqartut nukissaqartullu, allat assigalugit, allatulli pisinnaatitaaffillit. Nunatsinni innarluutilinnut pinnittarnerput eqqartoqqittariaqarparput. Allatummi iliorsinnaanerpugut. Tiliukkormiut, saaffiginikuuaannga uanga oqaluttuara ilissinnut oqaluttuaralaassallugu. 29-nik ukioqarlunga aanaartoq. Eqqarsaatiginngilluinnaqqissaarpara 29-nik ukioqarlunga aanaartoornikuuriarama førtidspensionistinngussasunga. Sussagama, sofami inangaannassallugu, siniffimmi siniinnaavillunga. Naamik. Taamaakkusunngilanga. Kisianni kikkut tamarmik oqaannaavittut førtidspension, førtidspension. Qanoq aamma? Meeqqanni akulleq innarluutiliuvoq inunnguusaralugu innarluuteqarluni. Imminut tupigisarpunga qanoq ilillunga ataataga nakuusernikkaaq aalakoortoq. Timmiarsuummik tigummiartoq. Sanianeerujoorsinnaasarpunga. Qulingiluanik, 12-inik, 21-nik, 18-inik ukioqarlunga. Una asseq assilineqarpoq juunimi 1990-imi. Anaanagigaluara, anaanagigaluamma ilisaanerani. Uanga ataatagigaluara, angajorigaluara, anigigaluaralu. Silattorpunga nakuusertoqartoq tusarnaartarlugu. Anaanagigaluara persuttartittoq sakkortungaatsiartumik. 90-imi arfinilinnik ukioqarlunga unnuakkut iterama ataatakkunaasiit fistaannikut qiarpaluttoqartoq. Allamik nipaqanngilaq, taamaallaat qiarpaluttoqarpoq. Nalinginnaasumik alla oqaluppaluttaraluaramik imigassarpalulluni, kisianni unnuaq taanna, unnuaq taanna qiarpaluk kisimi tusarnaarakku. Taava paaserusullugu kina qianersoq nipaarsaaqqissaarlunga ammukarpunga. Tassanilu nalaallugu Anaanagigaluarmat imminornera. Piffissami tassani arfinilinnik ukioqarlunga naluara suna toqusunaanersoq. Utoqqarninngaanniit tusarnikuuara. Arsummi meeraallunga angalaartarnikuusimallunga qiaatigalunga anaanassarsiorlunga. Kiserliungaatsiarnikuuvunga meeraallunga. Saaffissaqalukkaluarnikuuvunga kisianni paasitinneqarnikuunngilanga iluamik susoqarnikuunersoq. Taamaalillugu misigissutsitigut ingerlariaqqinnissaq taanna ajornartorsiutiginikuuara inuusuttuaranngoriartulerama. Ataasiaannanga ataatagigaluara naammattoornikuuara angerlamut iserlunga aallaasitiummigaa. Qimaaginnarsinnaanngilanga alaannarukku annaasussaagakku. Taava aalakoortoq. Aallaasinik tigummiartoq. Eqqissiivillunga sanianni issiarujoorsinnaasarpunga. Eqqissisimavunga. Kisianni uummatiga kassut sakkortungaarmat siutimma ilivi soorlu qaalersutut misinnarsinnaasartut. Qaatissinnaasarnikuuvunga meeraallunga alakkaqattaarlugu. Uumava, uumanngila. Meeqqakka qatanngutigiit pingasuupput. Akuttulaarput angajulleq 1992-ernisaavoq. Qeqaqqarmilluni qatanngutitaarnikuuvoq 14-inik ukioqarluni. Taava tassa Milan tassani inuuvoq. Taava najaqarpoq aamma 2013-ernisaq 11-inik ukiulik. Atasorujuupput, peqatigiillaqqittorujuupput, ukiumikkut nikingagaluarlutik. Assorsuaq ingerlarsarpoq. Soorluuna qasseriarmat. Milanni meeraavoq inuk saamasoq. Qiimasoq. Nuannersumik pineqaraangami akillunga nuannersumik tuniserusuttartoq. Nuannaartuuvoq. Ikiuukkumatooq. Taava Milan nammineerniartaleqqaarnermini soorunami qanittutsinni aneertarpoq. Passimma aamma puulioq. Passimma aamma puulioq. Meeqqani allani peqateqassagaangami qinngasaarneqartarpoq. Pittorluttuunera pillugu. Taamaattoq tamakkulu akuerisarput kisianni amaartutut putoqqasutut taajorneqaleraangat soorunami anaanatut iluaalliornartarpoq. Uffa innarluuteqarnini aallaavigalugu pittorlukkami taamatut pissuseqartoq. Ulloq numaaleq. Susoqaavinngitsoq kammalaatinnukarpunga. Pisarnittulli. Neriuvugut illaqattaarpugut nuannisarpugut. Tassanngaannaarussuaq. Oqaatsimik. Aniltornani. Kammalaatiga illarpoq. Uangattaaq illarpunga susoqarnersoq naluutsigu. Arfineq-pingasut missaanni saanamukarpugut. Halv time missaanni utaqqisarfimmeereerluta tassanngaannaq uppippunga, silaaruppunga. Silattorama timia talerperlia atorsinnaanngitsoq. Pisussinnaananga taliga qummoorsinnaanagu. Ullut pingajuanni paasitinneqarpunga aanaartoorsimallunga Danmarkimut Rigshospitalimut unikkiartortariaqarlunga. Inuuninni taama aatsaat ersitigalunga, tujormitigalunga paasitinneqarpunga Rigshospitalimi misillunga kisima. Eqqaamasaatikka annikilluararsuupput aallaqqaataa. Nakorsat uannut oqaluttuaraluarput ingerlaannaq tammarpara. Aperissagaangama suli oqalussinnaavara. Anaanagalu aapparalu Danmarkimut tikimmata Rigshospitalimut ornikkaminnga toqqissiallappunga. Yes. Taakku oqarfigaannga nakorsaminngaanniit paasitinneqarsimasut imaassinnaasoq Niels oqaluttarnera uteqqinnavianngitsoq. Imaluunniit pisuttarnera uteqqinnavianngitsoq. Trænerneq ajori. Piumassuseq tassani aallartippoq. Siniffimminngaanniit aqqarniarsaasarlunga suukkerujussuaq 5 minutsiugaluarpat. Nikuinneq kisimiillunga siulleq iluatsippoq. Yes! Nikuissinnaanngorpunga. Tullia pisussinnaannussaanga. Tullia oqalussinnaanngoqqissaanga. Pisuttalerama annikitsuararsuarmik. Sivitsunngitsoq. Kalaallit Nunaannut uteqqittussanngorpunga. Nuummut. Inuusuttuuninni imminornerit arlallit aqqusaarpakka. Panimma ataataa 2009-mi imminut toquppoq. Qaammatillu pingasut qaangiummata aamma pisoqaqqippoq. Maajimi sulitillunga illooqqanninngaanniit kalerrinneqarpunga. Aniga imminut toqussimasoq. Sivisungaatsiartumik minutsialussuit qaratsannut isersinnaanikuunngilanga pissutigalugu. Anigigaluama immitsinnut neriorsornikuugatta taamaaliornaviarnata. Tassanngaanniit ajornartorsiutit annertusiartuinnalerput. Meeraaninniillu annaassiniaaneq ingerlatiinnaavinnikuugakku PTSD-qarluni ajornerpaasinnaasut suna tamaviisa takorloornartartuaannaramik. Taamaallaat innarluuteqarnini aallaavigalugu nalinginnaasutut meeqqatut atuanngilaq. Immikkut specialklassimi atuarfeqarpoq. Allat innarluutillu peqatigalugit. Taava aamma sanngiiffiginikorujuukkua anaanatut iluatiginikorujuussuuara, kisima isumaginikuuara, eqqanukaallugu, aallugu, taava aamma atualermat atuariartuullugu, taava aamma soraarpa aallugu. Ilinniartitsisup killilikkannernikuuaanga pissutigalugu meeraq nammineernialernissaminut aamma ilinniartussaammat. Tassani annernikuuvunga kisianni aamma paasillugu aap nunarsuarmiuna ilagiinnartussaanngilara. Taava atualereernerata kingorna aatsaat paasinikuuara arfineq-pingasunni ukiulik meeqqat atuarfianni ilinniartitsisui peqatigalugit tusaasaqanngitsoq. Uanga ippiginikuunnginnakku naalugiarsuummalli sunaaffa immaqa siggutta aalanerani oqaatsit taakku paasisarai. Tusaasaqanngivikkaluarluni. Ussersuutit atorlugit oqalunnikuuvugut oqaasertaartulernissaa tikillugu. Massakkut ussersuutit atornagit oqalunnalernikuuvugut. Paatsoorneqartilluni imaluunniit paasinngisaqartilluni aatsaat ussersoqqusisarpoq. Anigigaluama imminornerani ukiut ataaseqqinnaaq qaangiummat angajuga aamma imminut toquppoq. Angajumma meerai taamani 11-nillu 13-nillu ukioqartut. Angerlamut apuussimasut anaanartillu nassaaralugu. Pisoq qanigaarmat angajorigaluama ilisaaneraninngaanniit ullualunnguit qaangiummata soraluara angajorigaluama ernera apersortippoq. Allaat pisut qanigaarmata kaffilliutigineqarsimasut kalaalimerngit kaageeqqallu ilai apersortitsinermut atoqqippagut. Sassaalliutigeqqippagut. Angaju toqoreerneraninngaanniit immaqa ullormut halv time, en time sinittarpunga. Paamiinut aallartitaavunga. Ullut pingasut sinitsitaavunga qarasaq innarlinnginnerinissaanut. Taamani kommuniminngaanniit neriorsorneqarpunga Nuummut ilinniariartussaagama taamani uanga. Ilinniartitsisunngorniarnermut ilinniarfimmut ilinniariartussaagama. Kommuniminngaanniit neriorsorneqarpunga Nuummut tikikkutta ikiorneqarlutik aallartissasut, ikiorneqarlunga aamma uanga aallartissasunga. Kisianni taamani Nuummut tikikkatta qasseriarlunga kommunimi saaffiginnippunga. Ataatsip sagsbehandlerip saagerpassuit takutippai. Aajuku tuaviortusaagit. Ilissi kananiippusi. Sivisungaatsiartumik sakkortoorujussuarmik ulluinnaqarnikuuvoq soralussakka tigummineranni Nuummut peqqaaratta. Qanigisaqarnatalu, annaasaqaqqammerlutalu, ilinniarninni aallarteqqammerlungalu meeqqakkalu suli mikillutik. Akulleq taamani ataatsimik ukioqaleqqammersoq. Soralussakkalu aamma tigunikuullugit. Soralussannut ikiortissat neriorsuutigineqarnikuusut. Oqarsinnaanngilanga takkunnikuusut. Taamaallaat uunga killinnikuuvugut. Uanga sapiliivillunga qasusooqqillunga soralussakka børnehjemmimut nuutsiinnartariaqarnikuullugit. Maannakkut soraluara maani Nuummi 28-nik ukioqarpoq, angerlarsimaffeqanngitsuuvoq, sakkortuumillu paranoid skizofreneeqarluni. Ilaatigut ilisarisarpaanga takugaangaminga. Kisianni amerlanertigut ilisarisinnaaneq ajorpaanga. Nuummukarama, Border Service-imukarama. Aamma nassuiaanniarsereerusarpara. Oqalussinnaananga, allassinnaananga. Kisianni oqarfigitippugut. Nuummiunnginnassi. Maaniikkavit Nuummi ilinniartuullutit. Nuumminngaanniit ikiorneqarsinnaanngilatit. Aatsaat Maniitsumut angerlaruit. Maniitsumut pigatta angajoqqaanniippugut. Maniitsumi kommunimut saaffiginnippugut. Siullermik una sagsbehandleri pilerpara. Nassuiaapпара susoqarsimaneranik. Pappiaraatikka Rigshospitaliminngaanneersut nassarpakka takutillugillu. Kommuniminngaanniinngooq tuteqartoqarumaarpoq. Qaammatipajaq utaqqinikuullunga kommuneqaqqippunga. Aap, førtidspensionistitut qinnuteqassaatit. Kisianni sagsbehandlerip allap isigimisariaqarpaa. Taanna piffissaniippat aggeqquumaarpaatit. Qaammatit utaqqeriarluta kiisami tutseqarmat oqarfigitillunilu førtidspensionistitut qinnuteqassaatit. Oqarfigivaanga sianerfigineqarumaarputit utaqqiinnassaatit. Qaammatit arlallit utaqqivugut. Kiisami sianertoqarpoq. Yes. Kommunikarpugut. Nuannaarlunga. Imaassinnaavoq kiisami arlaannik susoqalersoq. Sunaaffa naamik. Sunaaffa pappiarannguaq atsiugassaq pillugu sianerfigitittunga sapaatip akunnera qaangiummat. Taavalu paasitinneqarpunga taakku pappiaqqat Danmarkiminngaanneersut atorsinnaanngilaat Rigshospitaliminngaanneersut. Aatsaat Maniitsuminngaanniit, nakorsaminngaanniit oqaloqateqaruma atorneqassasoq taanna. Taava utaqqertariaqarlunga. Napparsimmaviup sianernissata tungaanut. Piffissamillu taakku aatsaat tuniguninga aatsaat kommunimi saagiga ingerlateqqissinnaasoq. Aatsaat napparsimmavik sianerpat. Maniitsumiippunga tassani qaammatit marluk iluamillu susoqarnani napparsimmavinngaanniit sianertoqanngilaq, susoqanngilaq. Taamaallaat oqarfigitiinnaavittarlunga utaqqilaara, utaqqilaara, utaqqilaara. Sagsbehandlerit arlallit aqqusaarnikuullugit. Uangalu oqalussinnaananga iluamik. Ilaannikkut qanininngaanniit anillattartut taamaallaat atinik taasaqarsinnaananga. Nassuiaasinnaananga. Oqarfigitiinnartarlunga utaqqiinnassaatit. Ammut imminut. Ammut nakkaarluttuinnarlunga. Imminut tatiginninnera tammaqqasoq. Ersisarlunga ullut tamaasa. Aanaartooqqikkumami. Maniitsumiippunga ukiup affaa. Susoqarnanilu. Taamaattoq aalajangerpunga. Maani Maniitsumi ikiorneqanngikkuma Danmarkimut nuuginnariarta. 2014-imi nukarliliarput inunngorpoq. Inunngoreerami, kolikkerami. Taava qiaannaavittarluni sinippiassanata pinikuugatta qaammatit siulliit. Naartunaveersaat atortarakkit uanga Implanonit. Nakorsiarpunga nukarleq immaqa pingasuni sisamani qaammateqartoq. Implanon ikkutsittussaallugu. Sunaaffa nalisannik naartullunga. Taava neqeroorfigigamitigut ingerlaannaq allaanerusumik taallugu sen abortersinnaalluta. Angerparput uanga taamani aliasuttorujorujorujussuugama naartusussaanngikkaluarlunga naartoqqilerama. Aapparalu aamma tupaqqasorujussuulluni kolikkertooqqallutalu meerartaaqqissagutta tulluarpallaannginnami. Aqaguani angerlarpunga. Eqqarsaatigiunnaarnaq juulerakku. Misigigama attortariaqarlugu, naamasariaqarlugu, inuulluaqqusariaqarlugu, utoqqatsertariaqarlunga. Napparsimavimmi sianerpunga. Ikuallareerpaanngooq. Tassanngaanniit PTSD-ga sunaaffa qaffapiloorsimasoq. Kompleks PTSD-nngorsimasoq. Sinissinnaajunnaarama sinittarfimminngaanniit anisinnaananga. Sakkortoorujorujussuarmik tigugakku. Aanaartoornerma kingorna ukiup affaa missaa qaangiummat Danmarkimut nuuppugut aappaalu. Danmarkimi aamma naluara qanoq iliussanerlunga. Kisimiippugut, kisianni Aalborgimi Tale- og Hjerneskadecenter. Taanna Googlikkut naninikuugatsigu tassanilu lejligheditaarluta eqqaarannguani. Sianerfigigatsigit arnaq ataaseq oqaluuppara. Oqarfigivaanga sapaatip akunnera qaangiuppat ilinnut sianerlunga. Sapaatip akunnera qaangiummat sianerpoq aperalunilu ilissinnut isilaarsinnaavugut kommuniminngaanniit nassatarissaanga. Aalaamaaruk. Aggermata skemamik nassarput. Niels. Uani skemami allaqqapput. Taakkussat, ergoterapeutissat, fysioterapeutissat, neuropsykologissat, logopedissat, sprog, oqalunnermut ilinniartitsisut. Aningaasat aamma eqqarsaatigisanngilatit. Taamaammat una nassappara. Kontanthjælpinngussaanga. Førtidspensioni naamik. Naamik. Førtidspensionistinngornavianngilatit maani pissutigalugu sungiusarneqaruit oqalussinnaanngoqqissaqqaarputit, pisussinnaanngoqqissaqqaarputit. Førtidspension. No, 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 no. Siuariarujorujussuarpunga Danmarkimiinninni. Piumassusera qaffappoq. Inoorusunnera qaffappoq. Nukkappunga. Kalaallit Nunaanni qaammatit arfinillit susoqanngilaq. Sapaatip akunnera Danmarkimi susoqarpoq. Qaammatit arfineq-pingasut Danmarkimeereerlunga allatut ajornartumik Maniitsumut uteqqittariarlunga. Danmarkimi kisimiissinnaannginnama. Oqalussinnaanngornikuullunga oqarluppallaarnanga paasinartumik oqalussinnaanngorsimallunga. Pisussinnaallunga. Allassinnaanngorlungalu. Kisianni suli qasuiasoraarsuullunga suli oqarluttarlunga. Ajunngilaq, qaangerumaarpakka. Taama eqqarsarlunga. Kiisami qaamaneeramineerannguaq takusinnaanngorpara. Imaassinnaavoq siunissaneqqittunga. Tarruataanittariaqartarullunga. Kisianni suli Kalaallit Nunaanni ergoterapeut, fysioterapeut, ukiup ataatsip iluani sapaatip akunnera marluk ilagaakka. Nalunngiliuk sumi qanoq ilinnut sunniuteqarnikuunersoq? Timima talerperliga iluamik malugisaqanngilaq. Qasugaangama nukeeruttarpoq. Tusialertarpunga, oqarlulertarpunga. Malugisaatikkalu annikitsuararsuulluni. Arfineq-pingasunik ukiulik Danmarkiliaannikuuara 2015-imi suliaritikkiartorluni cochleaimplantaati atissammagit. Tassani pikkunarnikooqaaq, kisima ilaginikuuara, tapersersorteqarnikuunngilanga. Naja ataatsileeqqammisoq anaanakkunnut qimaannarlugu Milanni Danmarkimi suliaritikkiartornikuuara. Saanilu. Sunama? Siuteq. 4 timer nakorsat suliarereerlutit itseravit inigisatsinnut eqqukkatit taama isikkoqarputit. Eqqaamavit? Tassani suliaritissammat cochleaimplantaati niaqorata iluani ikkullugu kajungerisartulerlugu tusaasaanut attavilerpaat taavalu qaavatigut aamma kajungerisartut. Siutaata qaavani nipimitigooraasut. Taakku pinnginnerani mamisseeqqaarpugut qaammatit marluk Danmarkimiilluta. Mamimmata atigamigit Peter Qvortrup tunigamikku nipiliortilaaqqullugu. Taava tassanngaannaq batteriarlugu qiviaraminga sunaana. Taava nipini tusaasaqalernini aallaqqaammut eqqumiilliutigivaa soorunami nipeqanngitsuumiittuaannarnikuugami. Tusartaatitimma ateqqaarakkit. Nipilersuutit tusaasaqaleqqaarput. Qitit. Eqqaamavit qitit. Anaanama nuannaarnermut susoq. Nuannaarnermut anaana qialluni tusaasaqaleq. Taava nipinik ilisarsisalernini aallaavigalugu oqaasertaartoriartulerpoq massakkumut oqaatsit ilikkagai amerlasoorpassuupput. Taava ukiup ingerlanerani ilinniartitsisuata aallulluaramiuk ilikkagassaanik tuniorartuarlugu. Atualaartaleraluarlunilu meeqqat atuarfiat qimappaa kisitsisinik katiterisarpoq nammineerluni. Taakkua ilikkagaqarfiginikuuai. Allanniarnermini ajornartorsiuteqaannartarpoq kamannaralugu sukagasarami. Allanniarnini. Kisianni computerikkut iPadikkullu ilisimasani atorlugit allassinnaasarpoq. Ukiut taakku ingerlanerani oqaasertaariartornerat ilutigalugu Ilikkagai amerliartorujussuarnikuupput. Meeraq piginnaasaqarami piginnaaneqarlunilu assassorneq. Soorlu qilattaanerit, nissiaanerit, allunaasanik nuersaanerit. Pinngorartitsineq piginnaasaqarfigigamiuk. Meeqqatuarfia qimammanga aalajangersimasumik suliffeerunnikuuvunga. Assigiinngitsunik taartaallattaartaraluarlunga. Miilanni ullaakkut kisianni angerlarsimaffimmi qimassinnaasannginnakku. Pissutigalugu tusartaatini peeraangamigit tusaasaarutigivittaramik. Taavalu pisariaqartitsinerani ikiugassaasarluni. Taava angajulliliaq tassani piffissami inuusuttuaranngoriartulernerani maluginiallattaalerakku mikisuullunilu atuarfimmi ajornartorsiutigillattaartaramiuk qinngasaartittarnini. Taava oqaloqatigerujoorlugu nassuerutigigamiuk imminut toqunnissaminut eqqarsaateqartarluni. Det, vi ser i Grønland, det er, at mennesker med handicap tit bliver glemt på alle områder, også på kulturen, og derfor har vi en tradition i Tilioq, eller ved at skabe den, at vi starter vores arrangementer med at tænde en qulleq. Nakorsiuppara taamani. Nakorsanik misissugaritippoq. Qaammatialugu qaangiummata kalerrinneqarpugut paranoid skizofreneertoq. Tusaasartagai sakkortusiartornerani angajulliliaq aamma annilaangasarnera sakkortusiartuinnalerami. Nipit taakkua tusaasartakkani timaa tiguassagaat. Taavalu taakkua nipit tusaasartagai oqaluttarlutik. Anaanakkut innarpata savimik tigoriarlugit nukak kapuussavatit. Taava uanga PTSD-erlunga tamakkua tusaallugit. Soorunami eqqissivissaqannginnami. Taava aapparalu tulleriiaattarnikuuvugut qaatittarlutik paarisarlugit. Panimma taamatut napparsimaneranut aamma systemitigut, kommunikkut, napparsimaveqarfik, atuarfik, suna tamarmik unittoorfeqarami. Ingammik kommuni. Tassani piffissami aamma tassani paniit tulleriiaaginnaleraluarami imminoriartarluni. Man skulle ellers ikke tro det, for det er omkring 1 milliard mennesker i verden, som lever med et handicap. Og alligevel så kan man føle sig så alene og ensom, når man er ramt af en funktionsnedsættelse. Sorsungaatsiareerluta suna tamaavia, suna tamaavia ilumoortumik aqqusaareerlugu ombudsmandi, kommuni, socialankenævni, suna tamaat aqqusaareerlugu kommunalbestyrelsi. Kiisami nikittoqarami. Taava paniit neqeroorfigitikkami ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi inissinneqarsinnaalluni, taava isumaqarluni ulloq unnuarlu paaqqutarineqarsinnaalluni. Taava nammineerluni taanna tigorusukkamiuk. Panigalu uagut atasorujorujussuunikuugatta, taava toqqaannaq takusinnaanikuugami qanoq aamma uanga sunnerteqqatiginerlunga taamatut napparsimaneranut. Taava paniga nuuppoq. Maannakkut ukiut arfinillit qaangiuttut tusaasuusinera uninnikuuvoq. Taava ornittagartaarami ullukkut aatsaat ataatseqeqqaaq. Ornittakkami nukartarpoq. Taava namminersornerulernikuuvoq ornittakkaminut nammineq pisuulluni takununnartarpoq. Ilaanni taquarsiniariarluni. Ilaanni nammineq maanga taqualioriarluni. Taava soraaraangami nammineq angerlartarpoq. Tassani iperaaminikuuara. Akisussaaffigiarpallaarunnaarluni. Takananilu sisamanut tannequlaaluat tungaanut najuuttarluni ornittakkami. Imatut ineriartuutaanngilaq, sukisaarsaaffiinnaagami ornittagaa. Tapersersorteqarnikuunngilagut annerusumik. Taavalu uanga qasuersaarfeqarnanga aflasteqanngilagut. Oqaannarsinnaavunga inunngornerani annerusumik paarivara kisermaallunga. Meeqqatuarfiat qimammagu inuuniarnerput ilungersunarnikooqaaq. Tassami ullut 14-inut 1724 kroner inuussutissatut tapersersortaaninnunnguuq Miilaannimut akissarsiakka. Taava ukiut sinnilermagu unoqqaassutiginikuugaluarakku uanga nammineq tapersersortitut inississinnaanersunga allamisussaqanngippat. Itigartitsissutaanikuuvoq aamma taanna. Ullut ilaat nerisassatigut amigartoorsinnaasarpugut. Ilaannilu uanga meeqqakka neriniassammata nammineq imminut tunulliullunga nerinngitsoorsinnaasarlunga ulloq iluitsoq tamaat. Tassa uanga inuuneq isumaqarfigigakku maani silarluarmi inuusimagut tataava tamavitta, tamavitta soorunami aamma inuuffigisaarput. Kinaagut kinarsuugaluarutta luunniit. Ilaannikkununa nalunartartorujussuaq ila misigissuseq qanoq ilillugu anisissanerlugu imaluunniit misigissuseq qanoq tigussanerlugu. Taanna nalunngilarsi ila tamatta. Sanasarpunga taallanik ukiup ingerlanerani notater ila allalaakkat tigorarlugit taava suliarisarpakka. Imaluunniit iseriartorfigisarlugit arriitsuaraarakkasimi piffissarujorujorujussuaq atorlugu. Diagnosennaqqaarmat nalugatsigu Kalaallit Nunaanni allani taamatut napparsimasoqarpa immaqaluunniit saqquminngitsorujussuunikuugamik. Angajoqqaaqatissaqarnanga, oqaloqatissaqarnanga kiserliornerujorujussuaq atornikuugatsigu. Taava taamaalilluta panigalu, panigaanerusoq skizofreni pillugu saqqummiussuisaqattaartarami. Saniatigullu nammineq kajumissutsiminnik peqatigiiffinni aamma suleqataasarluni. Tiliut aaqqissuigaangat nammineq peqataasinnaasarluni. Musikvideonik ilaasarluni. Seqineq sumiikkaluaraangamiluunniit allaanni ajorpoq uatsinnut inngortoq. Aamma takutittarami taamatut piumassuseqarnini. Maaniikkusuppunga, tassami niaqulaartuunngilanga, inuuvunga, nalinginnaasuuvunga. Unaana saninniittoq maannakkut pigisara uangaanngilaq, kisianni uanniippoq. Sinnattoraara silarsuarmi tamatta naligiinnissarput, tamatta inissaqarnissarput, aamma tamatta pisinnaasatta takuneqarsinnaanissaat. Jeg drømmer om at forstå verden, og at verden forstår mig. Sinnattoraara silarsuup paasisinnaagaanga silarsuarlu paasissaguma. Jeg drømmer om at være mig selv 100%. Sinnattoraara 100 procentinik nammineerlissara. Ikaartarfik takisoorujorujorujussuuvoq napparsimaveqarfimminngaanniit kommunip tungaanut. Taavalu taamatut aqqusaagaqarluni paasisinnaasarpara aamma inuppassuit naapittarpakka uanga tassa. Uanga sorsoqqikkusunngilanga. Uanga nukissaaruppunga. Jeg hedder Cecilia Maria. Jeg vil bare lige sige nogle ting. Der er ikke en eneste politiker her. Og det er sådan til hver handicaparrangement. Det er kedeligt. Det er frustrerende. Og det er sådan gang på gang. Vi kan komme med alle mulige undskyldninger for, hvordan vi sidder her og nu i 2024. Men det, vi mangler mest, det er politisk opbakning. Jeg har været til et par møder med politikerne, hvor vi har fået 10 minutters taletid. 10 minutter. Ukununga sakkortuumik meeraanerminngaanniit misigisarisimasat traumat inersimasuunermut kalerujuuginnaavillugit pisussaanngikkaluaratta. Taava oqareernitta paasilluarsinnaavara amerlasuut atuisunngortarnerat. Aamma amerlasoorujussuit inuunertik piinnartarpaat. Siullermik aqqusaarnikuusakka kommunimi aallaqqaataaneeqqipput. Aasinaasiit utaqqeruusaarneq. Qaammaterpassuit utaqqineq sianerfigitinnissaq. Aggeqqusaanissaq. Taavalu qaammatit qulingiluat utaqqeriarlunga kiisami førtidspensionistitut qinnuteqaatiga akuerisaavoq. Qaammatit qulingiluat missaa Maniitsumi angajoqqaanneereerlunga kiisami lejlighedimi tunisippunga. Yes, nammineersinnaanngorpunga. Nammineerlunga lejlighederalerpunga. Iluaallassaqaaq. Paasisinnaarpunga kommuniminngaanniit Maniitsumut uteqqereerlunga. Sisimiuni pissassarfeqarpoq. Wow. Pissassarfik aanaartoornikut imminut innarluutillit tassunga træneriartortarput. Kisianni ventelisseqarpoq ukiup affaa. Meeqqat Atuarfiit Qimammaguli massakkumut ukiut marluk iluanni sisamariarluta handleplaniliorpugut miilanni anguniagassaa imaluunniit killiffiata ersarissinissaa aallaavigalugu. Kisianni taakku Suliarisaraluagut tamarmik. Suli ullumikkumut naammassineqarnikuunngillat. Nammineerlunga saaffiginneqattaanngikkaangama suliat aallartinneqarneq ajorput. Imaluunniit suliat kiinngutsingaangatta ukiup affaa ukiup iluitsunga utaqqisinnaasarpunga kommunini. Inuttannguaq aamma pisariaqartitsigaluarluni saaffiginnikkaangatta soorlu timaanut atorluarsinnaasut sukkilit. Taava issat aamma tamakku tamarmik tigartitsissutaanikuupput peqqutigalugu ukiup affaanunngooq tigusartagaqarneq. Innarluutilimmi meeraqarnermi immaqa aamma angajoqqaarpassuit allat misigisarsimassuaat suliffimmi peersitaanerit, suliffimmi tatigineqannginnerit. Ilinniarsimasuugaluarluni. Qanoq, imminut ajukkunnarsinnaasarpoq, imaluunniit kanngunarsinnaasarpoq, naqitsittartuulluni. Suliffissarsiortutut naqitsittartuulluni. Qujanaq, sulilluarnaq. Ukiut ingerlanerini sukiaataa qassit aqqusaarnikuunerpakka, aamma psykologit qassit aqqusaarnikuunerpakka, diagnosit assigiinngitsut aamma aqqusaarnikuuakka. Kingullermik bipolarimik diagnosileraluaraminga. Taava siullermik aamma diagnosilermanga, paasilluarsinnaavara, aallaammasuunngikkaluarlunga, kisianni ila peqatigiiffiit kattuffiillu allallu kajumissutsimik suliaqarfik tallimaagamik saniatigut meeraqarlunga sisamanik suliffeqarlungalu. Kina taama nukissaqartigigama immaqaana hyperaktiviusarninni bipolaarerninnut taanna peqqutaasarsimasoq. Taava kisianni bipolaarertut attaveqarama, oqaloqateqarama, taakkua aqqusaagaat allarluinnaqqeqqeqqissaagami. Taava ukiut marluk qaangiummata nakorsaaneq alla oqaluukkakku. Qaqutigoortorujorujussuuvoq nakorsiarluni nakorsaanerit journal atuareersimagaat. Nalinginnaasaraluarami nakorsiaraanni suna tamarmi aallaqqaataaninngaanniit oqaluttuaralugit. Kisianni tassani taassuma mukarama Danmarkiminngaanniit ikiuutaajartornikoq. Iserama ingerlaannaq kalerrippaanga journali tamaat atuareernikuuara. Paasisinnaavara bipolaarernerit apeqquserit. Uanga aamma apeqquserpara. Qissasiinnartariaqarlunga tassani kiisami paasineqartutut misigigama. Taava nassuiaappaanga uku ukua aqqusaarnikuusimasatit. Taakkua peqqutaallutik una allannguerusunnerit sakkortoorujussuusoq. Imaanngilaq diagnoseqaravit taamaattuusutit, taamaanngilaq. Massakkut sulilernikuuvunga 4 tiimi ullormut hotelimi. Yes. Kiisami siniffimminngaanniit massissinnaanngorpunga. Qujavunga assorujussuaq, paarilluartorujussuuvunga hotelimi. Kisianni suliffeqarfimmi allamik neqeroorfigitikkama illoqarfimmi allami. Sisimiuni. Suliassat nutaat, aqqusaaginnartut nutaat, ilikkagassat nutaat, yes, kiisami. Nuannaarneq assorujussuaq pigaluarpara. Illoqarfimmut allaffimut, suliffeqarfimmut allamut nuulerpunga. Kia sunaaffa? Naamik. Politeeqarfimmi aallartikkama una siunertarineriara inuit qanimut naapissinnaanissaat. Ilinniarninni naammassigama ingerlarujooraluarnikuuvunga tassa qaffakkiartuaarujoorlunga. Politiinsiarngutigereernikuuiuk? Suliffik qaffakkiartuaarujoorlunga IT-projektleder tungaanut. Kisianni tassani stressimik nakkaakkamalu sapilerakku allaffimmiiginnarnissara. Persuttaanermut tunngava? Sivisuumik allaffimmiissinnaaneq ajorpunga, ingammik matu matoqqatillugu. Utaqqilaaginnassaatit. Puullaaqiasuaraarsunngortarpunga eqqarsaatikkalu tukattorujussuanngorsinnaasarlutik. Taava pisariaqartittarakku uanga inuup akornanniissinnaanissara, arlaatigut iliuuseqarsinnaanissara, ikiuutaasinnaanissara. Uanga soorlu imminut isigissaguma PTSD-ernera pillugu, kompleks PTSD-nngoraluarneralu suliffiit arlariippassuit annaanikuuakka. Taamaalillugu suliffissarsiornissamut arlaatigut ingerlariaqqinniarneq aamma ajornarsinnaasarpoq. Suna tamaat oqaluttuarisariaqanngikkaluarlugu kisianni stempelerneqarsinnaasarama ilaatigut psykisk syg tarnikkut napparsimasoq. Kisianni uanga imminut taamatut isiginngilanga. Qajassarnuka, qajamukassuugut, qajat tigussuugut. Inuit ingammik meeqqat tupigisaramikku pittorlunnera aallaavigalugu. Taava isigineqaraangami uumisulertarpoq inuttaa nammineq. Inunnillu apeqqusersorneqaleraangami iluaalliulertarluni. Kisianni illuatungaatigut ajunngitsumik pineqartilluni ajunngitsumik iliorusuttuaannartarpoq, ikiuukkumaatiujuvoq. Qajartortoqarpoq, unammersuartoqarpoq, takanani ikiuuttarpoq nammineq piginnaasani aallaavigalugu. Imaluunniit inoqamminik ikiortarialimmik takugaangamik innarluuteqaraluarluni nammineq ikiuukkusuttarpoq. Meeqqatuarfiit qimakkiartuaarnerani piareersarneqarnikuugaluarpoq Aasiannut Aattutungimut atuariartornissaanut. Issiata naappallaanngilaa. Kisianni inuttaa piumannginnami anaanaminiikkusulluni atuariartorusunnikuunngilaq. Massakkut sulerusuppoq, sulerusukkaluarpoq taavalu 18-ineqanngimmat illersugaanngitsumik suliffeqartikkusunnagu taperserneqanngilaq. Kommunimi saassussinerusatsinni. Ukiorpassuit nammineq kajumissutsikkut innarluutilinnut tunngatillugu ingammik isumaliortaatsikkut napparsimasut innarluuteqartullu nammineq kajumissutsinnik peqatigiiffilerisarlungalu kattuffinnut ikiuutaasarnikuuvunga siulersuisuniittarlunga. Ataatsimiigiaqataasarlunga konferenceseminarit taakkua ingerlattarnikuuakka. It's not because that he's learning that you will not pay him. You will pay him as a regular employer, but we support you. Maluginiakkama annerpaartarivaa. Imatut tarnikkut napparsimasuuneq. Innarluutaava. Assortorneqartarpoq ilaanninngaanniit. Ilai allaat tusartarpakka konferenceraangatta sineriak tamakkerlugu ataatsimooraangatta innarluutaanngilaq. Kisianni innarluut imaanngilaq timikkut innarluutaasoq. Soorlu Danmarkimi maannakkut una atorneqariartuinnaleqqavoq funktionsnedsættelse. Imatut isumaqarluni piginnaasamut, qanoruna, piginnaasaq annikilleqqasoq. Nutaamik suliffitaassaguma. Kommuni Majoriarlu paasisimassavaat akuersisariaqarput. Pissutigalugu førtidspensionistiuvoq massakkut. 8 tiimit sulisinnaanngilanga. Normalt tiimeqarsinnaanngilanga. Taamaammat kommunikkormiut akuerseqqaartussaasut. Nutaamik inunera aallartisarniarsariarmat kapitali nutaaq. Naamik. Utaqqeqqaarniarat. Atuagama tugallarniaraq. Kapitali nutaamik. Tuninivianngikkallarpatsigit. Soorlu parnaarussaagaq 1 maniitsumi. Periarfissatsiarsoq. Naluara aamma kammagiinerpaasoqarputit. Qanormaatilik? Maannumi. Maannumi massakkut sumiittoq? Danmarkimi. Meeqqat Atuarfianni atualerami kammagiinerpaasaqarnikuugami ukiorpassuit ingiaqatigiillutik Meeqqat Atuarfianni. Aamma tusartaatilik. Maannamiita. Qujanartumik ila oqaluttarpusi. Piginnaasaqarfigigamikku marluullutik nipilersuutinik nipiliortitsinerit taavalu erinarsarnerit. Ataatsimuualaaleraangami ilaanni guitareqatigiillutik, ilaanni aappaa guitarertoq, ilaanni aappaa pattattoq erinarsoqatigiillutik. Nuannisaqatigiissuartarput. Taannannguaq aallarmat qaniginerpaasaminik kammaarunnikuuvoq. Nuanniinnerpaasarporlu najorsimatillutik avissaaraangamik. Tassa imaattarpoq kammaginerpaasaminik annaasaqartarami. Utoqqatserpunga sanngiillugu. Misiginneqatiginartarpoq. Atalluarnikuugami ukiut Meeqqat Atuarfianiinnermini. Ukiut kingulliit misigilaavissarpara timmisartoqarfissuarmi qialluni ungagalugu atia taajorlugu. pisariaqartorujussuuvoq inuiaqatigiit isigineqarnerulernissaat. Sunaana ajornartorsiutaasoq atornerluinermut, imminut toquttarnermut, nakuusertarnernut, meeqqanullu atornerluinernut, meeqqanullu persuttaarnernut, qinngasaarinermut, sunaana peqqutaasoq. Tamatta nalunngilarput. Ukua sakkortuumik misigisarisimasagut taakkua peqqutaapput. Inuiaqatigiit 60.000 tungaannaannoorpugut. Nunarput siammasissorujussuugaluarpoq kisianni tupinnaannartumik ataqatigiinnerput sakkortoorujussuugaluarpoq. Ukua akisussaaffimmik tigumminnittut ikioqatigiinnerunissaat taavalu inuiaqatigiinnut tatiginninnerunissaat amigaataasoq. Siunissaq eqqarsaatigalugu piginnaasai taavalu pinngorartitsineri tammartikkusunnanngikkaluarput inuttai. Ukiamut 18-iliisussaavoq. Taava tamatuma kingorna periarfissinneqarnikuunngilagut, ujartuissunneqarnikuunngilagut sussaneranik. Allamik massakkumut eqqarsanngilanga immaqa førtidspensioninngussaaq. Aarnartooramali imminut isigisarnera allanngorujussuarnikuuvoq. Taava misigisarlunga assorujussuaq allatut pineqaragama immikkoortitaarujussuartuullunga. Kissaatigisarpara assorujussuaq inuk allatulli isigineqarnissara. Imatuunngitsoq, aarnartornikuugami, nalli. Uanga inuuvunga allatulli. Taama isigineqarusuttarpoq.